Sangkaning akéhnyané parikrama sané kalaksanayang olih krama, ngawinang ageng kedeh krama istri mangda kakantenang ayu rikalaning ngrauhin makudang-kudang acara. Siosan ring busanaipun, pepayasan pérak taler akéh karuruh krama mangda kakantenang sayan ayu. Kakantenang ayu majanten kaaptiang samian anak istri. Ring pangaptiné punika, akéh anak istri raris nganggén pepayasan. Praktisi industri perhiasan saking Gianyar, Windu, maosang, kedeh saking wisatawan mancanegara nganggén pepayasan malakar antuk pérak motif khas Bali, wantah dahat ageng sakadi ring kawéntenan subeng. Subeng pinaka pepayasan tradisional sané kaduénang krama Bali. Mangda setata kasenengin, motif sané katanjang kaaptiang mangda akéh saha nganutin jaman. Subeng prasida kaanggén ring makudang-kudang acara sakadi ring pawiwahan, ngaturang bakti, wénten uleman wiadin sané tiosan. Wisatawan mancanegara sané rauh ka Sukawati Gianyar antuk bangga numbas subeng saha nguningayang produk Bali puniki ring panegaraipun. Motif Bali puniki majanten nénten wénten matehin ring panegara sané tiosan saha akéh kasenengin antuk wisatawan saking Tiongkok wiadin Rusia. 2019 ini di awal tahun memang kita sangat surprise sekali karena kita tidak memprediksi untuk penjualannya itu bakalan naik. Jadi 2019 ini apresiasi dari tamu luar negeri pun sangat tinggi terhadap Balinese jewelry. Karena apa? Karena mereka datang kembali ke Bali sekarang hanya untuk mencari real authentic Balinese jewelry, tidak kembali lagi mencari produk yang modern. Jadi turis yang datang ke Bali sekarang sudah kebanyakan mencari benar-benar desain khas Bali. Karena mereka ke Bali akan berkunjung untuk mencari desain yang autentik dari Bali. Ciri-ciri desain khas Bali itu yang pertama adalah motif seperti bunjawan, kemudian ada motif filigree, tetapi yang paling terkenal itu adalah jenis perhiasannya, yaitu subeng. Subeng ini sekarang sangat diminati dari berbagai turis mancanegara seperti orang turis dari Cina ataupun Rusia. Aksesoris subeng ngawinang pakantenan sayan ayu saha prasida adung sareng makatahing busana. Desak Aryani miwah Indrawan, Bali TV.